Sasisian part ngi pidang sumhai pi baro syakanika channel kejengi bangi kerman babaro pia syai pia klainud. Sungguh subscribe yakanika channel bat kemawan turn on new notification bell kanang wapinum do iki videos ki binga upload. Sa follow ru yak Instagram kejengi lada kumno pikom ya like iki video support ke YouTube lani pimju yo yaki notifications. Ia kena ke post lapalai tak Shillong Kentan Bonbon mentau benai arajar apoar. Kaketeng juga ni ke post ke di auxiliary nurse. Kelas D lani katarik ke bukado berpilawan semenyi ki applications ke di ho apsan tarik benai Januari arajar apolai. Ia kena ke post auxiliary nurse ke balai kawai ke each limit lani ke kerta ke beredo ke di aphois 6 bar ke bahado ke di lapos 6. Ke salary lani ke tulap ke di level 5 jangka pay matrix plus kiwi-kiwi ki allowances ru. Ke educational qualification kalau kumne pelade ben pendap ya ke diploma lani ke certificate hak ke auxiliary nurse and midwifery. Ki candidates ki belong eligible bagi buku aban apply ke ni ke post pihak ban pendap ya ke application form bat pihak ban submit ya ka. Hajong jang ke envelope ke bapibo ya ke application form bat kiwi ki documents pihak ban tho iki ni ki contain application for the post of hadit sa tho ya ke kerteng jang ke post. Pihak ban submit lang ru bat ki xerox copies jong ki educational certificates ki jong pi ki bapila self attest ka each proof certificate ki bapila self attest ka caste certificate ka registration certificate with nursing council lani registration with the nursing council of Meghalaya badru bat ka acknowledgement card pihak send ya ka application form badru kini ki documents daka speed post lani daka registered post syakani ka address chief executive officer Shillong Cantonment Board 13 Pine Walk area Shillong 793001. Link jong ke application form ngal ai po description jong ke video te phila ban download ya ka bat ke official notification lani ka advertisement ru ngal ai po description jong ke video te phila ban download bat phila ban puli lada pi ko ban tip shushu spang kiwi pat ki details.